Дюкускайга бүгін күйеллері Чинчиган алла Нороттер кардыларына бөдөң научная конференция алынны. Котугу Евразияға күйеллер қайда қонна қаған ЮСКА әбеттерін үйретер учуын айдар, келенгі сылларға ұпы Чинчилерін түмігін ұрыталылар, біргілілер қайысқаларын тұрмынулдар. Конференцияға Чехияттан, Польшаттан, Германияттан, онна Россия регионларыттан аттақ соллақ учуын айдар, онна наукаға саңа өлелі әнерер әдер чинчиятчилер әме балдар.